¿Te ha pasado que te duele la mandíbula y notas que en las noches es cuando más aprietas? Y claro, duele hasta la cara y partes del cuello. ¿Qué simboliza esto? El bruxismo. Lo que está manifestando es la ira acumulada de todo lo que no has expresado, que te incomodó, que te molestó o que no supiste expresar para poner límites.